Jadi bener-bener tipu. Iya, Kang. Abis bener banget. Duduk tuh. Hebat dah. Lapor. Namanya girang amat. Wah, ini mah bukan girang lagi, hati saya udah berdebuar-debuar. Gimana, Bodong, mengenai perusahaan anak Bodong? Alhamdulillah dia keterima. Diterima bakal berangkat. Udah berangkat. Udah ada di penampungan. Udah berangkat belum? Belum. Hah? Belum. Sekarang dari mana? Di penampungan. Tapi pasti berangkat nggak? Pasti. Pasti berangkat. Pasti berangkat. Pasti. Tapi sekarang? Sekarang paspor langsung juga udah beres, surat-suratnya datanya udah beres. Dia tinggal nunggu panggilan berangkatnya. Jam berapa, tanggal berapa, bakal berangkat. Gajinya katanya kalau diterima berapa deketnya? Uang yang itu kita rendah. Udah beres itu mau rapi. Enggak. Ini dia ngomong gajinya sebulan $500. Kalau di sini berapa? Kalau $500 duit sini kira-kira dua kali lipat berarti. Jadi kan dua kali lipat ditekuk. Jadi bukan berapa duit gajinya? Sebulan $500. Oh, udah kawan gajinya. Oh, tentu udah dibicarain. Udah banyak ngomong soalnya mungkin. Sebulan duit $500. $50. 500. $500. $500. $500. Kalau uang sini berapa? Kalau uang Indonesia $500 berarti iya. Sekarang kali 2.000 aja dah ya. Heeh. 2 juta, udah sejuta. Juta. Sebulan. Sebulan. Sebulan sejuta. Wah, apa tuh orang? Hebat bener. Bisa di rumah bodong. Ini bodong. Saya pesan sama Bu Bodong, bila anak Bu Bodong berhasil, ini enggak, jangan lupa dengan Pak Amir. Nah, itu juga dia pesan begitu. Itu kita sebagaimana orang tua benar-benar harus mengingatin. Benar. Ya enggak? Banyak buktinya sekarang. Iya. Ya enggak? Dari masih kecil dididik, dibina, ya enggak ditolong. Tak begitu udah besar, udah bisa usaha, sudah hidup, sudah ada nama, lupa sama orang tua dan sama saudara. Banyak. Itu juga dia pesan begitu, nggak lupa. Jangan apa itu. Jangan sampai terjadi yang semacam itu. Benar-benar Pak RT. Itu peribahasa kata ya nggak, katanya orang bilang mah kacang lepasin. Dia juga kasih tahu begitu, jangan lupakan pada Pak Amir sama Pak RT juga. Yang namanya saran orang itu perlu. Betul, ya kan? Betul. Sebab biar bagaimanapun dunia banyak, kita sakit nggak bisa digotong sama dunia. Kagak. Yang gotong sanak profesi dan teman-teman yang kita gotong. Ya tempo-tempo banyak memang begitu, Li. Itu jangan sampailah terjadi. Jangan apa ya. Enggak. Ya makanya itu ya biar dia masih muda juga anak saya pengalaman saya rasa cukup. Bagus, nanti bagus. Bagaimana bijaksanaan dia kalau sudah hasil pulangnya. Yang penting pertama terima kasih sama Pak Amir, benar, sama benar. Pak RT, sama saya mah nggak usah waktu minjem duit pertama. Ah, memang kita aja Mali. Iya kalau gitu ya. Iya, nanti ya, kita masing-masing kita berdoa dah. Saling doa ya. Semoga dia berhasil. Iya. Gitu. Hati-hati, Mbak. Cuma kalau kita pikir kesian juga. Ya, untung bisa berangkat aja udah syukur. Wah, udah bangga banget dia. Ya gue sih cuma bisa mengatak doang, cuma menolongnya belum bisa. Mudah-mudahan yang namanya amal kan begini Pak RT. Nggak ada duit ucapan kalau itu benar sama aja kok, ya kan? Iya. Udah ada pesannya? Duit. Nah, kesannya. Duit yang buat ongkos itu? Yang kata lu minta 2 juta? Rapi. Udah ada ya? Wah, gua nggak pernah bohong kok. Terima kasih. Kasih Bang unjukin, Mak. Gua nggak pernah bohong, masa kita udah tua bohong, Mali. 2 juta kan? Oh iya. Wah, itu benar. Yakin, ntar lagi aja deh. Nanti kita pergi sekarang, kita daftarin sana. Daftar tiketnya udah beli tiket sekalian kan? Pokoknya beli tiket itu duitnya. Saya anterin sekarang pergi. Tiket biar ketahuan tuh kelas-kelasnya gua kelas berapa. Pokoknya dikasih pip. Iya. Pip. Pip apaan lo? Kelas 1. Nah, kelas 1. Tapi yang gue ingat bukan 1, Wahid tuh. Wahid lo kenal nggak? Wahid. Kenal. Tadi tahu Wahid. Kenal. Wahid orang mana? Ini anak yang tinggi. Wahid tuh nomor 1. Oh, nomor 1. Iya. Oh, Wahid anak tinggi. Nah, lu nanyanya kenal, tahu gitu lu baru. Tahu. Nih, ngomong-ngomong tanggal berapa? Hari apa kita berangkatnya? Begini, Yang ngurusin tuh nanti di sana. Hah? Itu tuannya, mau berangkatannya. Terus? Pokoknya siap-siap aja duitnya. Duit udah ada. Kita ngomong sana deh buat penyaluran. Terus sekarang nih. Emak gue di mana? Di Madinah apa di mana tuh katanya yang ada kotanya lagi? Nanti kalau gua udah di sono, lu gua bel. Bel, Mak. Di bel, digetok gitu. Gua tali geram. Tali geram. Wah, tali geram. Telegram. Emang gua ngerti apa? Telegram. Oh, yang gram-graman itu tuh. Pokoknya pakai 2 kilo aja lu mas, lu nggak pakai gram-graman. Nanti Mak kalau ke sono dapat duit nanti kita beli rumah ya Mak, jangan ngontrak aja begini ya Mak ya. Nah, kita beli tanah nih, kita bangun, kita jangan ngontrak. Iya. Ini juga gue beliin pakaian sono. Orang Turki pakaiannya kan katanya gede-gede, Lu kan gemuk nih. Iya, Beliin muat ya sono. Mak. Iya. Tuh Mak, coba. Kalau siap deh. Ayo, Ayo, yuk. sekarang. Ayo dong sekarang. Ayo dah, yuk. Ayo. Mak, tutup pintu Mak. Ojek, ojek, ojek. Pintu, pintu. Ntar ada orang masuk Ntar ada lagi. masuk lagi. Iya, pintu melongo. Ayo cepetan. Ayo, jalan dong. Ayo, ayo dong, Mat. Ayo. Ini dia teman-temannya udah pada ngirimin, udah pada dikirimin dari Bagus. Ya. Dikiriminnya ada yang 5 juta, ada yang 2. Nah, Sini, sini. keberatan gue duit. Apa gimana sih Bang? Kenapa? Ini abang lu. Kenapa? Ada apa? Duit masa? Hati Bang. Hah? Duit hati. Duit hati. Kenapa kan biaya udah beres? Nggak jadi, duitnya dirampok sama direkturnya. Ditipu. Buset. Jadi nggak jadi berangkat karena ditipu. Kagak jadi. Ini baru, jelek bagus baju baru. Lu tolongin bagaimana cara baiknya pada tangga. Ulang bawa duit 5, nih berlipat 5, Berlipat nih mampus lu. Jadi bener-bener tipu. Iya Bang. Habis-habisan. Kagak jadi. Makanya jadi orang, Mbak, jangan ngaku dulu. Lihat deh, Nur, Nur. Orang udah tua nangis kamu bikin jelek aja. Aduh. Lu gua berangkat ketemu berangkat neng. Enggak juga Bang, aku juga. Semuanya pada ketipu. Iya. Ah, ya balik. Direkturnya kemana tuh? Kabur. Kabur. Direkturnya apa? Kode, kode. Hei, Neng. Ini boleh pinjam. Pak RT mah bisa cuma berdoa doang lah. Belum tahu dia nih. Belum tahu dia nih. Belum tahu. Semoga adalah berhasil biar betah. Ngomong mulu kan kagak jadi. Apanya yang betah? Diklat anak mah tergantung daripada didikan. Bener juga, Pak RT. Bener. Yang udah bapak. Kawin, tadinya namanya mau ongkos apa dicariin. Nah mau berangkat tangisin. Berangkat kemana? Berangkatnya kemana? Kagak jadi. Kita doain aja anak mah. Doain aku. Itu lagi nasihatin. Dengerin. Nasihatin masuk, gua nggak jelas sama gua. Berapa tahun Neng di sana Neng? Nanti seumur hidup. Kagak jadi. Syukur. Lah kagak jadi syukur. Anaknya bodong namanya Nono. Ingat-ingat ya. Udah dapat amat ya. Apanya? Udah ada perempuan aja. Bodong anaknya. Pak. Oh, ibu. Ibu saya, Pak. Oh, anak gua. Nah, ini mau berangkat Pak. Kayaknya minta izin kenapa? Kalau mau berangkat. Orang mau berangkat. Ya, udah lemes amat ya. Mau berangkat kemana katanya? Ke Arab Saudi tadinya mah. Ya sekarang mah jadi ke Jagal Babi kali. Lah ini kenapa? Ini Pak Lurah. Nah, Ya, saya bikin duit, duitnya 2 juta sama Pak Amir. Anak saya mau berangkat ke Arab, oh jadi, ke Arab Saudi kerja di sono. nah ini begini. Ya, akhirnya dia ketipu. Jadi ke Arabnya nggak jadi. Nggak jadi, Oh, ini. ketipu. Nol, nol, nol. Wah, ibu. Tipu, tipu. Ya makanya Pak Bodong, kita jangan terlalu terburu-buru menghitung-hitung keuntungan. Dipikir dulu naik kalau begini, pelantarannya pelantaran siapa? Ini pelantaran dari Sepuro, Pak Lurah. Dikit lagi kan Neng bikin lagi.